Ibu-ibu, coba perhatikan suami. Kalau tidurnya ngorok keras, napas sering berhenti, tersedak, lalu bangun buat pipis berkali-kali. Itu bukan cuma masalah kandung kemih, itu tanda sleep apnea. Jantung bekerja keras saat napas berhenti, memicu hormon yang menyuruh ginjal membuang air, nokturia. Selain periksa ke dokter tidur, bantu ringankan beban ginjal Bapak dengan teh daun kumis kucing di sore hari. Ini membantu menuntaskan urin sebelum jam tidur, supaya frekuensi bangun malamnya berkurang dan tidur lebih berkualitas. Jaga jantung dan ginjal suami dari sekarang. Cek solusi herbalnya di keranjang kuning.